Kardom, neli DS Lekthe. Kopai keme pini KAT News Channel chihuchiput ajai mek along Karbi Cultural Society, KCS, lapen Karbi Youth Festival mate KYF amahang kepathek abangphu, la-anchot kali Roman script aputhak kachesong kang kapangtang kring pen kapalong abangphu, kapachun abangphu akehai Roy Enghi pen chihuchiput padunji. Nangliphan KAT News Channel ahin pen kardom pajirlo Enghi sang. Kardom. Nangli pen KYF, Karbi Youth Festival, Karbi Cultural Society, KCS, Roman script aputhak kadokave aputhak kachethan nangji ke dopiklo. Office tame aphrangsi nangli kai alamo aputhak chethan pon-ikji ma? Aphrangsi neli KAT Channel aphan neli kardom nangpajirlo, kardom. Kardom. Neli kai alamo pulote do-olo he. Seta neli bihek ako pen ta kaporhi aning hang-o. Pon neli puta nangpaporhi aning hanglo. Lapen hala aphi Cotton College, Don Bosco School, Guwahati pen ta matric angdeng an pelelo. Lapen ako Cotton College along sala college angdeng ta peling damlo. Lake amat 1964 lo Cotton College kedun ke. Cotton College 1964 pulo tangte Karbi Angbong mene kechengsi kalidetji ma nangli? Cotton College an kecharlidun. Neli, nangli phrang mate dolang? Neli phrang inut Cotton College pu ke avelo rokom. Nangli si kechengsi. Nangli hala pre-university, kita miung, PU pe. PU, PU. PU, oh, course charlilo lapen aphi 1970 aningkan abang dak pen BA pass lo. Honours, political science honours. Political science honours pensi nangli nangpass di. Pulo tangte hala political science honours pen kepass chingka nangli kalidetji ma? Nangli phrang mane political science department pulo tangte halaso ahut Karbi akhei atum kepass cheng pute neli ta pu-an pu-un-e seta aphrangsi abang lo pupe seta second abang kedo pu-ik pu lake theklonglo. Oi, oi, oi. Second Karbi. Second Karbi. Lapen laso aningkan pass det aphi. Ako university damlo, Guwahati University. Porhi dunthulo MA aphan he. MA aphan neli porhilo pen logot lake lapen alogot thu hala law college ta neli dunlo. MA tangdet pensi law college Guwahati charlidunlo? University law college, kali chengrapetlo. MA ta MA ta lo, apet law college ta dunjuilo. Amatsi oi, oi, oi. Ning non abang ning oi seta le udalo he, ning oi alam, ning duk alam lo pu helo. Sonni pen pedam tom chom amatsi hala law college abang ke neli chipi un-un-edetlo. Un-un-edetlo. Seta master degree abang ke? Master degree abang ke 71 aningkan, 71 aningkan le longloklo he. Oh, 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 oh. University pen MA degree ta longlo. MA nangkepass abang ke 79 aningkan si nangli chepapass iklo. Kalang lo. Guwahati University pen. 71 aningkan lo. Acha, lapen hadak pen pajutdet pen university pa kaporhi pajutdet pen pu aphi di Karbi Anglong Diphu kevang nangchenglo. Nangdolo. Ma ladak Karbi akhei atum aphan ta chini pamelo, tarli pamelo, keklem nangji Karbi akhei aphan ta kapangtangji aphan, kaperengji aphan, jutang jubat chenglok, lam lun chenglok, lam ta do mati. Kalang, kalang, kalang. Laso lahei pirthe angkang kapachethangji aphan Karbi akhei ta do pusi, culture jo jutang jubat lo lapen hala nim rokom mane niti nihat he, custom pu dolang mati. Custom ta dolang. Laso custom ta pachiniji aphansi neli dak klem kam klemji aphan ning hanglo. Neliphan halabangso ahut ke research ta paklemji aphan ta ning hang abang dolo, neli ta ning hanglo he, research pidunji aphan. Oi. Karbi akhei atum aphan research pakuri amat laso abang neli klemkedetlo. Mane dak vanglo, amat dak ako ladak social organization atum pen, KSA ta ho, student atum pen, leader atum pen lapu amat neliphan ke dak la ason ason kam klem nangji do apot Karbi akhei aphan chelang nangji do apot, lason pen nangklemdun masi lo, pu nangpulo, amat neli ta aprek alam matha se alam dak dokoksi lahei asap asup Matha ponbomlo, klem ponbomlo, klem ponbomte lasi. Neli puji ke lapu lo je ningkan pharo pharo aphrang hedi. Karbi pupe mati, Mikir pusi pu mati. Mikir kalang. Mikir, Mikir. Akhei halaso peta dolo. Laso Mikir ti akhei lo mati. Laso Mikir akhei aphan abangke non payo payo pen 1970, 71 malom he, ansi Karbi pu itum chirlo mati. Oi, kalang. Te hala bangso ahut, bangso adak abangke hala bangso ahut ke Mikir pu akhei atum abangke amethang alam do ba jang ba do pu seta. Kapachanji aphan, kaperengji aphan, pangtangji aphan keklem abang ave. Avedet lang, oi. Avedet lang. Jum-o, do seta jum-o lo, jum-o lo, laso ahut ke thekir ta avedet mati. Avedet kalang, oh. Lasi 1948 aningkan Semson Sing Ingti ake, late ka Semson Sing Ingti abang alanglitum chepaduksi labangso district ahem ka donangji pu ason, ahavar donangji pu apotsi laso hang klemlo, sorkar pen hanglo, sorkar pen long ta longlo, Indian Constitution along Sixth Schedule provision B si Karbi Anglong district, autonomous district paman rong mati. Kalang. Pamandetlo pu seta kachari ajakong ta, chari channel ajakong, mane administration ba, mane so ajakong abang ta Karbi Anglong Autonomous Council aphansi ilitum aphan pidetlo, ili longlo. Ahoklo. Lathu ke 1948 aningkan 51 pen ke akam chenglo he. Chenglonglo. Aphi neli ta laso vang 71 aningkan neli vangdet pen aphi hedi. Lahei gute alam mathadamlo lapen Karbi atum a, no Karbi pulo aphi ke 70 pen ke Karbi lo mati. La Mikir pen Karbi kepavang ahut 70, chesong, 70. Chesongdun nong lama. Labang chesongdun nangnelo, athema lake hala dak parliament along MP atum jongsi laso demand lo pulo tangte, constitution along amend nangji pulo tangte lake chokdet si mati, masi laso chokdetlo, arokom seta neli pachokdetlo, ma chok selama labang neli ta van Oi, oi, oi. Pudam thekthe lang. Aja isi alam nangli, laso alam non Mikir pu alam ningjelo. Hako ahut la Karbi avangve aphrang. Karbi pu alam chethangthe aphrang. Ke Mikir pulo. Mikir pu ahut halaso Arleng. Arleng akhei pu ningje ma? Arleng akhei pu ilitum si chipu he, seta bang akhei atum ke bang Mikir pu nangji talo Mikir pulo. Karbi atum abang, halaso ahut Karbi atum, Arleng pu atum abang Arleng akhei pusi chipu ma la Karbi award coin ke aphrang, Karbi award, laso Karbi pu alamthe paklangkle aphrang, 1971 aphrang alam. Arleng pu, Arleng pu akhei pu abang chipu ke itum Karbi atum nangji he, Karbi atum. Chethan seme chipu, laso ahormu chipu di. Do, do, do he seta, lapu-an kali lapu la bang akhei atum ke lake Arleng pu ke na pupelo. Mikir pu jan ai. Mikir pu. Anke Mikir pusi apote thang apote yo, Mikir. Apot atum halabangso ahut apor ahut abang ke. La 1970, 71 apor an thu ke. Ilitum Mikir pusi dobomlo he. Dobom. Ako a-district hayat pithe ta Mikir Hills pusi ir do he. Apot bangso ta dolang. Lapen non aphi abang ke itum Karbi pusi irlo. Seta ot council ta dolo, havar ta dolo, district mane havar lo, havar ta dolo. Ya kachari chari ajakong ta council ta dolo. Tebon seta labangso aphi ta aphrang thu ke, aphrang la Mikir pu chipu ahut ke Mikir atum aphan abang ke la, akhei atum aphan jutang jubat ta ho, lam temut ta ho, pini, kelun kekan ta ho, pindeng chupot ta ho, bahari, ilitum pudangji pulo tangte, la pathu ahormu ta ho Karbi. Mikir atum ta pathu pen ahormu, paso do. Traditional games traditional do. Seta games bahai abang ke. Dolo pu seta kapangtang pen kapeplangji aphan ba kapachechan, traditional pachan sport aphan kachet, kamatha abang ave lo pule. Matha Karbi akhei, Mikir akhei atum abang osot kamatha abang ave. Abang ave. Ako ke yaponji abang ta ave. Ave, kalang. Lasi non Karbi 1971 pu Karbi kekordet aphi ke neli ta dak kaporhe iri bu pen Diphu vangjuilo, Karbi Anglong vangjuilo. Khei dak aphan nangdodunlo, mat khei aphan lahei matha damlo, aphi neli. Halabangso ta neli munthi damlo je Karbi pu chiklongdet aphi ta. Mikir pensi Karbi lo mati, sa Karbi chiklongdet aphi ta ilitum a niti niyom, niti nihat, jutang jubat, lam lun, tomo hayat pirthe pu ilitum kapachanji aphan thang kamatha avar, pasi kebang kamatha ave. Pasi kebang ta ave, avarsai ta en abang ave. Avarsai ta en abang ave, kalang. Lasi neli matha munthi munthi lo, aphi lapuson pulo tangte, arnisi ke Karbi akhei pu ke pirthe pen avedetji. Virdet khangjang pu. Virdet khangjang. Ako kevirji angthek abang le, theklong pejai pejolo neli amat ta. Karbi alam le puta non dhori lok itum ke dak ke ikur pu sai tolo ikur abang ke, Ronghang pulote hala bang atum ke Rehang. Ronghang, Rahang, Rehang pu kok-i, Rahang pu kok-i, ba Rongpi pute Ronggopi pu kok-i, Ronggopi no, pu kok-i, ahok alam. Itum parliament along la, itum ki Jayanta Rongpi aphan, Jayanta Ronggopi pu koson he. Lason do kok-i apot, son aphan batai sonlo, lapen alam ta ilitum chethan, chiki chethan abang ke, Karbi Heyan abang ta, son chetonglok seta, Karbi alam pen chingki paphrang phri kata. Lasonsi dobomlo. Kalanglo, kalanglo. Nat pensi vanglo, pusta kur prai se. Keneka bhala se. Lasonsi chipurongji. Isi alam inghi sahu nangli, halaso ahut 1971 aphrang. Nangli kacharli ke Karbi Anglong pen angtan charlilo. Halaso ahut charlibom ahut pensi nangli khei elam eki ejutang jupat chinghon nangji laho pu laso aning amatha do ma halaso pensi? Mate Do helo, do lasonlo de, do si neli ta dak vangjuilo mati. Oi, oi, oi. Hala maksud pen ta ako neli ha dak kaporhibom, Cotton College kaporhi ahut ta, kacharlibom ahut ta, isi sini article pen neli lahai paper along tapi, lasi hala doctor ki baso Gohai pu he. Humen Gohai he, Bor Gohai he. Bor Gohai. Hala magazine along, newspaper along tok, hala Saptahik Nilachal pu miyang. Laso along ta isi article ketok pakat do. Karbi Anglong ketok aham alam pen he sa, Karbi Anglong Nobo Jagoronor Kholokuni, mane halabangso ahut Karbi Anglong ke kacheplang ple apotsi non a-leader atum pen oi, itum pen pen ye bison pechongji aphansi angring dolo pu alam si neli ketol he. Hala ke education arena non, development arena non pen ye pajirmi si toklo maso ahut. Ante tangte isi hang inghi sahu nangli halaso ahut matha pen jutang jubat anat pangchuvek nangji laho pu. Halaso ahut kamatha ahut nangli KCS ke nangli si amahang pathek-iklo. Tangte labangso KCS amahang kapathek ahut nangli pen nangli ason kamatha raprap ajirpo jirpi bang ko-an dolo? Mate nangli nuet pensi pangcheng pon-ik ma? Mate asol, isi kajirpo jirpi hamphang ason chelong pensi ladak pensi lapu ka amahang kapathek-iklo. Inutvet kamatha ke inutvetlo mane he. Oi, oi, oi. Inutvet si matha ranglanglo aphi, jirpo jirpi chepangrumsi. Chingvai chingsai pensi laso le vi nang ho pu ason abang ke jirpo jirpi atum chingvai det si cheparailo he. Amatsi amen hajar ta ke-ir ta neli ahin pensi irlo he. Karbi Cultural Society pu abang ke nangli ahin pensi ke-ir-iklo. Amen ke-irlo neli si. Oi. Lapu le vi nang. Lapen la youth Lake ko-an aningkan lo? Lake 1976. 1976 aningkan. 1974 aningkan abang ke Karbi Youth Festival he. Lata lapuson thotlo. 1974 aningkan abang ke Karbi Youth Festival. Pulo tangte Karbi Youth Festival abang si paphrang-iklo. Paphranglo lalo. Karbi Youth Festival paphrang. Lata paphrangji ason la do maso ahut ke KCS pu alam abang avelang. Oi, oi. Abang avelang amatsi Karbi khei ajutang jubat culture, lapen nim ro niti nihar laso arokom hajar pethe, lapen customary alam kapechanji aphan pulo tangte, kaperengji aphan pangtangji pulo tangte, la vir rangrang pen kapejokji pulo tangte, Youth Festival Karbi Riso Nimso Rong Aje le itum seng lonang pusi neli pinkhatlo. Amat la jirpo jirpi atum do la iri sangho ta, non pulote, aben pulote la late Jonasing Terang pu do. Alangli pen lo non reng-et abang ke non Lawrence Teron. Pari Rongpi abang ke aphi lo, lake aphi si vang thu lake Prohlad Terang. Prohlad Terang. Lahai atum pensi itum chingki chingvailo pen menang do, latum pen chingki chingvailo, Karbi Club along, Diphu first. Laso chingki chingvailo si neli pinkhatlo je lapulo tangte lapu le vi nang. Anke Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Youth Festival itum senglo pulo tangte ladak si la khei jutang jubat ason amung. Oi. Apa, niti nihat laso abang custom. Itum dak chepate pen le riso ejang atum along le lapen le cheng nang. Oi, pachethang pon. Pachethang pon nang. La riso ejang pen le itum laso akam klem pon nang, sarmar atum pen klem pon ke hoitu interest ene de mene pu ajar lo he. Kalang lo. Lasi, arpu kaprek kaprek. Riso ejang, riso nimso atum, atum pangrumsi ta chingvaisi, laso abang ke first abang ke Diphu si Karbi Youth Festival bilo. Tangte laso nanglitum la Youth Festival kebi ahut, kebi cheng ahut, kopipi ason si chepate ponlo? Pipi ason si adi bi ponlo? First ke la Terang pensi, ason along along Terang atum pensi kehang si. Non ason zonal pu ajat kali. Zonal kali lang, maksudnya zonal lang. Oh, Terang pu pensi. Terang pensi, club pensi. Pahangsi, laso lo pen ne bonaisi, ason amung an pangrumsi, laso pen lasonsi klem nangpo pon atum nangchepate dunji atum. Halaso ahut kachehang Terang Karbi Anglong, laso ka Terang kasomar. Terang asomar det pensi aphi kechehang iklo ma mate? Kali Terang asomar det ke itum KCS pen ba itum ke Terang abang asomar me, Terang asomar tang Terang do mati. Apsi la halo first kecheng ako ke itum Terang pho pen na, club pho pen na chetong. Halaso festival laso katalon ahut. First festival katalon na. Terang pho. Terang pho pen na chetong. Diphu la Karbi Club lo, hapu la Singhason pen, Singhason ka club do la pen ako ha, ki ko Diphu abang ke ladak la, Lorangso, Lorangso. Oi, oi, oi. Chandra Singh Memorial Club atum pen. Pen ako ha Dongkamukam pen dolo. Oi, oi, oi. Ako la Bokolia pen do. Oi, oi. Laso Terang pho chirum pensi competition, festival chenglo, competition padolo, competition lo ason ason amung dolo he, ta komhek maksud ke. Komhek lang. Kecheng asi lang apot. Oi, lasonsi dambom dambomlo ke ako itum ta la nelitum laso ahut asuman ain bonailo, niti niyom bonailo he. Festival along dunji pulo, festival chepate dun atum an ke, laso nangdun atum ke Karbi aso pindeng choput chingthang nangji pulo. Chingthang nangji. Chingthang nangji pu ta pulo, amatsi laso ateng ta vangbomlo. Lapuson kipu dam athe lapulo, hala maksud ke Karbi arloso atum tame, pinso atum tame, chohong thor pu aposu ta avelo. Dos ta inut banghini puson dolo, pen hala arloso atum ta pini pekok chingthang abang ta komrelo, maksud ke. Komrelo. Lam le chingki ta puson komrebom puson. Kipu dampar kali ha sut ke, kulat, hiti kulat ajo an ta, Karbi pimar atum ta bang apindeng sumpot. Lahai si aning hangrong lo. Aning hangrong lo. Oh, oh. Amatsi, sob kibirang nangji pen lahai jongsi kapereng thu nangji, pechan nangji pulo tangte, pangthir thu nangji pulo tangte laso klem nang pusi festival chenglo. Oi, oi. Isi alam, Karbi aso Rong Aje chenglo. Rong Aje pen bangsi, la Rong Aje along pensi jutang jubat kapangchu. Pangchu thulo. Laso concept, lason si laso lason le Rong Aje ason pen malai ne pulote nangchelangdun abang, nangchetudun abang aveji mati. Aveji. Rong Aje pulote meno heno na monit chetup kahi mati. Lason sa matlab lasi, laso piju piju pen labang itum ta chanbompo pulo. Nangliphan churu tangbompo pulo. Lahai khei apharman. Abos ahormu ke pen kamathapon labang ke. Ahormu ke mathaponlo seta keklem ta klempon, neliphan daito ta enlo seta neli methang abang ke thekthe. Neli ahok si than ta ki. Kekan ke lim ta ho na tumu hayap the neli thek u ta kali, kethek ta thek abang ta kali. Seta itum khei chinghon pen akam ke klem un apot klem nang pulo hayap de. Tangte la ningkan kecheng, koson Laso aphi si 1976 aningkan si. 1976 ningkan kolon ako 74 pen 76. Ningkan neli mathathulo, ningkan hini thom mo, te neli mathathulo. Youth Festival ba Riso Nimso Rong Aje ke lake temporary ahormu pen. Kalang. A committee selam chotpo, pachon phru, jetu pachon lun kan phru hayat dopo, festival dopo, aphi ke komantu nen ma ke hoto klem abang udah di tahai. Udah tahai. Masi ke klemponpo. Authority do nangji ba sponsor abang do nangji, lapulo he. Isi thirkluk anujok thirkluk anujok do nangji, pulo si. Lapulo, pu ako chingvaithulo. Amat hala non la town committee adung hala so ahem along hedi. Non ke HSDP atum office lo he. Oh, oh, oh. Hadak si maksud ke chingvailo amat si ke lapulo tangte lapuson aphan ke authority abang ke ilitum dovek nangji apot. Laso authority pensi ilitum aphan Karbi festival hajar do jikunu peta dhor, la jutang dubat keklem nangji ason anta la so pen le itum paklempon lonang pusi ke CS pas parjaplo, amahang patheklo. Amen ta neli si irlo, si amahang patheklo. Amat kadokave chekroi sarlo maksud ke polling ta kodun abang dokok pusi chunverlo he. Oi, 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 oi. Ningje aling ta mesen akam lo po, na oppose dun abang ave. KCS sengdet pen, KCS amahang pathekdet pen. Ningkan ko-an ajak si ako nangli apor kedo-an, neli, jakong do-an chip hadak neli kedodunlo, aphi, aben keklemdunlo. Aphi ningkan pho aphi abang ke neli KCS sengdet, KCS pen aphi kevanglo, sorkar akam do mati data. Ahoklo, ahoklo. An sorkar do de ASDC sorkar vanglo. Bangso aphrang pen ako kisuman ke thekre tun dopo nangtum choklemon. Amat hala KCS ta Assam government pen registration ta ne kuri klempi-et si. Aphi neli hala ne arpu pen che-unang che-udetlo. Che-udetlo mane neli matha ni hala na wi mi atum nangtum klem-oi pulo he. Ahoklo, ahoklo. Lasi hala aphi thu-an ke lason klembom bom pensi non KCS abang ke ningkan ingkoi bak si dolang, ningkan ingkoi ra pho pling pling lang. Oh, oi, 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 KCS. Pen isi alam nangli penang aphurkimo thanlo, amahang kethek, KCS, KYF amahang kethek aphuthak, penang thanlo. Apen nanglitum keklem halas, nanglitum arni ahut keklem aphuthak. Hala ahut kasiksak nei lapen akejoi nei kopilo? KCS la khei apharman keklem siksak kedam nei pu abang ke pu un-e, siksak pu aphan ave, muthe halabangso ahut ke isi akam klemji pulo tangte khei aphan pu abang ke thedung alam mati. Ahok, ahok. Am sapsu alam kali, thedung alam amot. Aso abang ke si, ke KYF le talon ponji pu seta tangka maha akam do. Ahok lo la. Lapen kachibidu atum ta nangkok. Nangkok. Aso tu, kom som pu seta ba, monit ong-e pu seta keklem pon atum, kachari pon atum abang ke sincere angse, ahok. Keklem abang amut chedong prat pensi keklem. Chedong klem atum si penang si klem tangka vekji, klem peme. Tangka poisa ta halabangso ahut ke dang pidun ama ave, hangdam ta upai ave. Apot nelitum mane lapu chirung pero, chirung pechom pecham pensi lahai akam ta pachunbomlo, ako kechengsi ahut ke neli methang pen ta chehu thangthang ta dolo. Oi, oi. Tangka poisa ahin abang ke, tu, dikdar dure. Aka siksak abang ke. Lahai lo siksak abang poisa seta la. Tame keklem kedam atum sincere pikpak. Jutang, jutang hayat pathe ahormu keklem abang aphan thu ke aning aklong pen. Aning aklong pen kekroi pen keklem atum ta chepaduk atum ta dolo, laso apotsi chunbomlo. Lapen non ningkan phokep ta lethupo KCS. Lethupo, ahok lo. Nangli penang an alam kethan aphurkimo KCS, KYF aphurkimo than pajirmilo. Dak pen akejoi, akesung kopi pema theklong thanlo. Tangte nanglitum ahin arni ahut ke theklonglo keklem kedam monit atum, nanglitum a-ove ahut abang ke aning aklongsi, amut chedong prat pensi keklem kedam. Tangte non arni ahut, non ningkan phokep nangkeplengpo. Ningkan phokep nangplengdet aphi hala nangli keklem ahut pen non langdamlote kopi pisi kacheprek dolo, lapen nangli ahin pen konat konatsi kechokche lapen kachepakeng nang dolang? Dak ke neli langdam ateng ke, halabangso ahut keklemji anta la aron ateng pen ba hala jitu arokom pensi te paklemdet pachokdet ta avelo. Te non ahut abang ke rong bohong rong aje abangsi pathimuna kam mati. Oi, oi. Chepate atum seta melo, yo, heri atum ta melo, so la apor pen ta, hala pate along dedunde tangho. Dedunde. Non riso ejang atum ke lahai arong bohong abangsi bisi munak lo. Apot buthela festival padokok pensi KCS pen pati pi pen festival padokok apotsi Karbi khei jutang do ba do ba lapuson lapuson halo pu do matha lo, matha se nangdundunlo he. Seta sincerity pu, oi, sincerely pen keklem nangklem abang. Nang pu abang ke kachepatedun atum ta arso akadure do lapen hala ka KCS amat ta kemang ateng pensi klemji aphan ke non ta pachun thekthelang. Ta mane la festival kapedo pen lo katalon ponlok pen le akam kali mati. Kali, KCS ahok along akam do. Ahok. Dak le ketoktang do, dak keklem ason do, hala ke jutang jubat kethek kere atum aphan ta anong e tangho, pini tangho, lahai ta pinangji ba laso pen hala kacharlibom atum aphan ta, oi, a training sening ta training ta nangji, pinangji. Chai kan tangho. Oi. Haya pini lapu je bajar kiku tangho, lahai bostu ke common mati. Common, ahok. Hacha dhorom kormo alam ave dak ke. Ahok alam, ahok. Laso abangsi, lahai abang keklem nangji aphan, jitu kita kormo hala pu ke pitu yo. Laso abang KCS pen ta thik pon thekthelang. Thik pon thekthelang, thik pon ma a program ba asai angdeng dek pon thik pakaklang po. Nangli pen kipudamji abang ke non ko-an ma keklem abang ke lapu-an workshop ning, pa yat he. Oi, ning phodam ove kalilang. Ning phodam ove. Keklem kedam abang aphrang pen langdamlo tangte non ove atum keklem atum abang ke sincerely mate aning aklongsi pen keklem. Jutang jubat kapangchuji, nim rokom kapangchuji, aning aklongsi pen keklem lapuson abang jumhek ason. Pen ove me atum ta festival bolte arong bohong po mati di. Ahok lang. Lason athusi abisi abang aning dothurong po ayat yo. Non arsikrung pen dam abang ave. Arsikrung pen dam abang ave. A discipline pen arsikrung pen baso pen keklemji kamatha pu abang ke kom pan ke theklongle. Non amat nangli ahin pen kamatha dam, nangli ke amahang apathek abang lo, KCS ta KYF ta. Labangso Taralangso Karbi People's Hall pusi irlo. La Karbi People's Hall penang an alongle ta kethe, kethekpi do, do, thedung laso alongle. Lasi non amat ke ko-an ma keklem nangji ke klemdamdelang. Te nangli ahin pen kamatha ateng pute non amat Karbi akhei aphan jongsi laso adim, jutang jubat nim rokom kaduk kave, ansose pangchuji pulotangte, jasemet pet pen kopisi keklemsi kemeji? Lapen kopisi keklem nangpo? Kalang lo, holo. Non Karbi Cultural Society aphrang ke a-office ahem puta itum kelong sungkrung. Ahok. Alongle abang he beleg alam lo. Ta dam alongle ke ASDC adin ahut, ASDC sorkar keman ahut, Jayanta Rongpi akehai atum CM TM keman ahut. Taralangso along ke festival kapati aphan alongle ta ingvaidetlo, KCS amen aphi ke, KCS amen pensi, atum hala dak padokoklo. Laso apotsi hala ASDC asong ajapo atum Jayanta Rongpi lake eson abang ke Karbi akhei aphan ke keme aphuso lo, apa choro lo neli. Te bonseta bangso adim Taralangso bangso festival pen KCS asong kapethe adim abangsi, adim abang la festival apor ahutsi pachunchot, paklarchot. Paklarchot, ahok lo. Anta ningkan isi kangbong ke dak thang heri ave. Thang ta ingram nang ponte, ahok lo. Bap kangram hayat pethe pensi do non ta, ahok lo. Nangnam ta lapu penang ke. Ahok lo. Anke festival along lepo pulote, laso aphrang aphrang si, Karbi akhei khei atum abang ke kachinghon dokok mati, amatsi kado thur pakpo. Thur pakpo, klempo. Klempo, hayat po, ba pachun ke pachunpo lo, pachunlo. Seta bangso chundet aphi, kopi piloma keman, kopi piloma kelong, kopi piloma atum ke tarli pen kelong, hai ahormu te pang, ako pamethuji aphan, keklemji aphan, ako KCS pen ako ingsam thuri si. Lason pen agyo non, ahok lo, dhorilok, neli pudamji lapu helo je itum lahai kemang, so festival kemang pen, KCS nangkemang pen ke, itum lun temo pusitame, Karbi alun pulote, kopilo pudampo, de, lun hanchat amiyung. Karbi alun chumpong atum. Amiyung pite amiyung lahai alun. Isi ven nangji pulo. Ako kekan ta jedo, Nimso kirung. Lapen hala hacha ekan. Banjar kiku lahai ta kadokave chingri pet nangji. Ahok lang, ahok lang. Non ke, non theklong ateng ke, Diphu asor atum kaprek. Nimso kirung mate prek hoipo. Oi, oi. Howraghat asor nimso kirung mate prek chetpo. Ha Inglong pen aro prek muchot lapo. O, nangli kematha abang ke laso uniformity abang. Uniformity abang do nangji. Do nangji. Ansi ingtang ya si chethangji mati. Ahok lang. Alai kalang lo. Pulote ke dak ke nimso kirung mate dak abang lapuson pen hala along kaprek pulote la itu kene ka dance pu abang pu abang dokokpo. Kumpia laso alam sono lo ya. Ahok. Dak dak pe chemili le ke pu pagi lapu yo. Lahai ta uniformity kapedoji aphansi lahai lo KCS atum adaito lahai klem pon nangji adaito do lapu. Oh, choro lo. Inghi sao, sitame ison alam ako nangliphan karju kangtung la KCS aputhak. KCS a penang an vangbom, nanglitum amahang pathekdet pen klembom pen angbong along kopuson kopuson ne rat chari ajoine lo ne kopilo ne, kopine kopine ajoine pen chekak phun lo. Sitame la aphi chingrum thu thekdet, laso kachingrum thu thek komat ajoine pusi nangli matha? Mal nangli alam ke, kuponji. Alam ke ahok ahok lo. Hala nelitum klembom ahut ke neli pachemphu pon secretary, general secretary dobom ahut abang ke political alam ave. Oi. Party alam ave. A-leader mane dui mane style klembom ke la sob khei apharman. Khei apharman. Lasi non aphi aphi thu ke political involvement nangdokoklo. Aru politicalize kori pu atum abang ta matha atum ta dokoklo. Seta nanglitum ahut ke lason lahai atumon ke ave. Ave. Oi. Seta aphi abang. Aphi abang thuilo la, le pudamlo tangte ASDC adin pen lo kecheng ke lason lo he. Oh. Hala ASDC apa, lake Congress atum pusi pu irdet amatsi, Congress atum akam pu ma irdet amatsi latum abang ke ASDC pensi ako pacheng thudet, klem thudet lapu ason ta dokoklo he. Oi, oi, oi. Lasi neli puji ke pulo je majok a-party sitame la asong ma KCS pachemphu atum abang ke jok sitame, bonseta akam abang ke a-culture ajutang jubat aphan pangtangji amatsi matha pensi klem tangji. Lasi labosita, laso abang non aphi aphi ke, mane, nangcherai, aso, asong nangcheraidunpo, KCS nangchepahempudunpo, youth president nangpatidunpo. Ma pedudu pa, na talon ponpo, seta laso ke festival along pensi, a-leader atum nangchekrongdunpo. Pen ke mo piu piu ke election aphan ithuri ahormu pinchongdet, lapu ta do. Oi, theklongle kali. Lake KCS, KCS, Karbi Youth Festival cherapdun pabilote. Jat election nangmethurdunlote abang ephan ta nangvaipo. Tangte isi alam, inghi sang. Matha atum ta do. Ladak neli nangliphan ako karju kangtung do. Non ke angbong along ke chekak daklo. Chekak dak heno pu ajoine chingrumdetlo, ning isivet dokoklo. Chekak dang lo mane hala ba la mo pa neli pubom la political influence involvement nang dokok lo he. Lapusi ke chekak aso mane belek ASDC a party chepho atum ke belek party atum ke dun kematha sungkhung mati. Dunlote pilone nangpuji ba dunlote koson lone ba nang bebohar ji ba. Oi, oi. Lahei alam mathapo jitu dun ave pu atum do ba cheklo kem klem cherap dun bang ta ave ba belek party atum ke lason dokok di. Lasi non abang ke ove kimi atum lahei alam abang ke matha parsik pame si ove atum ansi neli ke abang ke chungriri ti atum lapu helo je lahei alam pavedet ra. Ya. Taralangso KCS pen kepemang aso adim ta itum chelang peme nangji, che protect peme nangji. Lapen ako lason na festival lason amung an ta keklem la youth Karbi jutang jubat aphan kapangtang ba khei aphan kapangtang ya kaman pada chelang peme si klemdun pulotangte isivet pensi maning isivet pensi matha ra klemlo pulotangte prapjin pen laso Taralangso abang ta develop unji. Develop unji, lapen ako khei aphan ta pachingthur aphan avarsai ding pame pen klemlo tangte ingtang unji. Ingtang unji. Neli. Sita eson lam tangte nangli kopi puji non amat ove kimi atum non keklem dom kedam bom ateng pulotangte council along kachari atum pensi pajirpo si non ke Karbi Youth Festival along sitame kapachun pon, aningkanvang sitame pachun pon, lasi lason si theklong. Neli ke lason along along ta Congress along ta neli member asong ya pu ason lo. Ta festival pulotangte jok le paman seta majok, majok le paman seta, ba talon seta, nanghanglo pute neli ke kaita kedun. Dun. La Taralangso festival ta hala aphrang batai thi thom a festival along ta neliphan neli kedun bom. Ta iri sangho atum la party asong ya pu atum aphan ta invitation kuri tu pu halatum ta pu. Ako la latum ta invitation kuri seta la CM ta ho, EM ta ho, mane atum aphan ta invite kuri seta latum abang dun duthe ta abatai do. Lasi neli bang halatum aphan ta neli kipu ta dolo. Last ke Taralangso conference me ki Reception Rong Aje ahut katalon ahut ta CM Joyram Engleng aphan ta hang. Oi, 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 oi. Amat laso chengche aphrang ani neli dam. Nangliphan ta nanghang ponlo apot, nang invite lo apot, dunji ba dunde pu. Mo mathapo pu. Oi, oi. Neli ke dunverlo apot, dunbom pu neli ke pu. Neli Congress tame ya tame chini pu. Khei si kenangji pu. Lasi neli abang ke dunlo ta alangtum adun duthe lo pu ta pu. Nangli pen. Non aphi thu abang ke lason pubom pubom pen hala Bidya Sing Rongpi ta lapulo. Oi, oi. Bidya Sing Rongpi ta Youth Festival aphrang General Secretary keman tanglo. Oi, oh, Bokolia kebi ahut ke. Bokolia angdeng kebi ahut abang ke labang. Ta nangliphan ta lason lo, dunde. Ta non aphi abang ke pene political la atumon abang berek dek di po rokom dokok apotsi. Atum ta kamatha abang pakichirla lo. Lapu ke chokchelo itum ta dunpo ta cherai dun long nang, cherai dun nangpo pu asonsi matha rong pa ya ta. Ahok alam tu ke pu ke no he seta. Ahok alam mati. Laso kamatha be latum ta ko chevar dunlo jo. Tangte nangli matha ateng pulo tangte labangso KCS alongsi angsong pachingthur thulang, angsong palelang pulo tangte rat chari asong men chingrum rap pu patum rappet pensi klem ponsi keme ma mate KCS along keklem atum ke nohok rat chari asong avepin pen la isivet dovet pensi klem ponsi keme. Si akesung do. Ra, KCS pen amena ajakong pensi klem ponji pulo tangte akesung do mane. Akesung do ahok. Bidi churi tangka poisa ke sorkar pada party ba sorkar asong ya pu atum ta cherap dunsi kenangsot, kenangsot. Kenangsot. Ahok, la. Labangso abang do nangji, labangso abang dolo tangte matha sung ave, ke ba kesung ave dei, ave ina pusi le matha. Abar lasi non political party atum do a leader atum ke ba songja atum, songja pu atum ke dak si KCS along ba Youth Festival along pachem pudun pusita di. Aning abang halabangso abang si nangji. Aning abang mesen nangpo. Political motivation abang avedet nangji. Avedet nangpo. Oh, nangli pen pudamji abang ke dak KCS laso Karbi Cultural Society abang jongsi anse pachingthurji pulote political rat chari asong pen le chirlang rapet sitame chok. Chok. Tame hala rat chari abangphu atum abang, aning abang klaret nangpo. Klaret nangji. Aning abang kaya mata la methang jutang jubat koposonsi kapangchui ma la abang matha nangpo. Ke hala ke omuk party a si secretary le, mo party si pachem phu le, pu ason pensi ako aprek party atum abang, rat chari asong songja pu atum abang semat harong pulo tangte lake chokche. Chokche lelo. Chokche. Oh, nangli pen puji abang ajat a political party no. Me. dak Karbi akhei lo, ladak abang vang pen klem pon rapet nangpo. Ako la dhorom korom ta chipu nangne, athema kam klem aphan ke dhorom alam same chipu nangne. Dhorom alam hai alam chipu nangne. Klem rapet nangpo, rat chari atum ta nangchesong dun nangji, nangchelang dun nangji, dorkar dopik athe ke lapu helo. Tangka moha alam do. Non adin ke tangka moha pensi pirthe nangman apot pirthe kejui do pote jo. Laso tangka moha ke lahai keklemji aphan ta nangkok. Ako sorkar mate itum council abang itum ke Karbi Anglong Autonomous Council ba Karbi akhei aphan mati. Ahok lo. Anke latum josi nangchelang dunde pulo, nangcherap dunde pulote komatlo cherap lang. Anke ili ajat le matha seta, matha suri setame, ili pharo setame pechun dunde. Sorkar cherap dovek nangji. Lasi labang helo asol alam ke itum. Oi. Ning klar-et pen sa kam nangklem dunlo pulo tangte Karbi akhei chanpikji, Karbi akhei jutang jubot ta ansi chingthurji. Chingthurpikji. Choro lo Enghi sangho nangli KCS lapen ke KYF amahang kapathek abangphu apotsi nangli penang an aphrang phrang kosonsi kachepaduk ma, kopisi akesung ma, kopi akejoi ma alam than paklar ponlo. Puthot ako kevangji ove kimi atum kopi pisi labangso Karbi Cultural Society, Karbi Jutang Jubat ansose kapangtangji ma keklem pon nangji aphuthak sitame nangli ahin pen than pachini ponlo, choro lo. Non malomso apor ington pon ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Revealing Beauty Parlor offers you the latest discounts for this festive season. Starting from 1st of August to the 1st of December 2017. You will get permanent L'Oreal hair straightening and hair smoothing at rupees 2,500 to rupees 3,500 for any length. 10% of discount on every facial and L'Oreal hair spa. One beautiful package of L'Oreal hair spa, manicure and Saneesh normal facial only rupees 1,190. Girls, hurry up, the offer is limited. Rupsona Boro Revealing Beauty Parlor, RH Complex, near IDBI Bank. For more details, contact Rupsona Boro, 9132858038 or 9957170867. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Kardom, puthot chengpon thu-ik lonang. Kardom, Inghi Sangho, puthot ilitum chihut chiput pangchengpon thu lonang. Nangli pen penang an alam Karbi Youth Festival lapen Karbi Cultural Society aputhak penang an than pachinilo. Ladak kesung keboi lapen kopisi akejoi ma lapen chenglok aphrang ahut kopuson kopi pisi keklempon ma lapen kopipi akemang pensi labangso KCS keklempon aputhak lapen halaso ahut keklem kedam atum aning sincerity lapen non laso keklem kedam kopuson ma lahai kadokave aputhak seme nangli thanlo lapen ko-ansi kopipi angdengsi klempon nanglang ma KCS KYF ansi pachingthurji pulote la aputhak laso lahai aputhak seme nangli pen pachiniponlo. Tangte nangli la KCS KYF pen anparta akaprek dothulang Karbi akhei aphan isi kenangsot nei. Halaso kachesong pen pachun tekang lake Roman script. Halabangso kachesong along sitame nangli a committee, implementation committee. Script implement. Script implementation a committee along sitame nangli ke a general secretary iklo, mate akongchungbang iklo. Lasi halaso ahut kachesong la Roman script kopi pusi kenangsot ma. Lapen kopi ajoine si Karbi akhei aphan Roman script abang en nangji pu akenangsot la laso aphurkimo aputhak nangli pen thanpon ikji ma. Aphurkimo pachokli pen than kethanji abang ke neli ta ateng dia son son dolo apot. Oi, oi, oi. Putik thes tala ning do-an. Asap asu pen ning do-an pen kethanji ke lapu helo. 1973 malom malam ke Assam ahavar ke Assamese si patheji pu, pangtangji pu Assam sorkar abang pathikpon. Hala ke school, college pulo hiat don sob pen ta Assamese alam pensi, Assamese pensi pathikpon. Pathikpon, kalang. Ta pulo pulo tangte ili Karbi akhei ke elam ki ave, elam ki amek ave, ketong amek ave. Oi. Apotsi methang alam ki amek do pu asonte lapensi itum ta chethan chimum ba charli ason ahormu ta daksi do, lapensi chokdeji apotlo. Ahoklo, bonseta non langlo jongsi lasonsi Assam sorkar ba Assamese atumsi, Assamese atum pu parlam kali bon latum alam abangsi itum ta endun nangji pulo tangte amek te endun nangji pulo tangte charlidun nangji pulo tangte Karbi akhei aphan kemeji ma kahenoji ma mathadamlo. Si neli mathalo. Halatum kachingvai chingsai ahut ta leste paklanglo je Karbi atum ke amek kaprek pensi alam tok nangji pulo tangte. Kopi apotsi ilitum Assamese amek vek nangji ma pulo he. Assamese amek kali ta la international pirthe kejui dorji aphan ba ACS ta ho, IAS examination ta ho, he, examination ta ke-undun jangji aphan pulo tangte itum ke English ke charlivek nangji. Halaso lapuson kamatha do. Matha do. Kamatha ako charlilo pulo tangte hala kacharli along hala ju kitab ajat puthe ta ketok ta English pen abang nangvekpo. Oi, charlidunvek nang pulo si English amek itum ke Karbi akhei to, kaprek amek si en nangji pulo ta Karbi akhei amek si en si keme. English amek si en si keme pulo hai. Karbi akhei amek ave ta ke. Apot the best pulo labang ke. So mathasi laso ta neli ta me along ta than pajirmi hiat puthelo ama kadokave ta nangkrodetlo le. Lale dengdun nang pusi lasi chepraidetlo he. Lapen chesonglo, sorkar pen ta hanglo, council pen ta hanglo, ta kasu atum ta laso abang aphan kepachokji aphan ba council pen resolution cheparai abang initiative en vangve. Council along pen kacheparai abang ke? Cheparai aphan ta initiative en vangve. Council pen cheparai aning hang vangve. Aning hang vangve mane interest en vangve lapulo he. Oh, halaso ahut. Kopilo ma Roman script pulote kopi ma, yani ma pu matha damdetlo he. Assamese pen dambom te itum cholongbomlo ba, itum ta manbomlo ke pu ason matha damrong lo he. Ta mo aphi non, mo non aphi akai aphan abangke itum ta laso abangke akesung do-i. Mati non le Assamese atum le, Assamia atum le, Assamese ta definition ke latum tang ta ethnic people lo. Ta ke-enji aphansi kabor-ilo mati. Bor-ilo, ahok lo. O, eno ta lo si Karbi akhei atum ta la Karbi Anglong itum kroikre pu pudun akol he la ta. Assamese pu abangke krong un-e. Ta Assam arlo kedo pu abangke itum ta Oxombakhi pu abang itum ta kroi payal he. Oxombakhi ta itum Assamese lo pu pu, betul ta itum ta methang alam kedo, alam do mati. Akur do, ya do. Ahok lo. Apotsi laso ka, lo kacharli aphan ta melo, ya aphan ta melo. Pirthe ta jui dam thekji aphan pulo melo lake English. English. Si kenangvek apot itum English amek le dengra itum ta, elam ke ya ta ketok kerang aphan ta itum English amek pen nang. Ta halaso ahut council kachari atum ke nangtum aphan nangchekroidunde. Chekroidunde mane, kachekroi, aphi chekroilo he, la me, me dote aphi bujilo he, chekroidetlo he, lasi hala Joysing Doloi CEM ta chekroidun do, la chokdetlo he, masi hala committee bonailo. Seta hala council along cheparai abang itum nang-ot-unde. Athema itum council si cheparai mati, council along power do mati. Sixth Schedule along power do mati. Oi, oi, can establish your own primary school hajar bathe pu ta do mati. Own mother tongue pen ta lam than me pu do mati. Than me pu ta. Seta latum abang he aso keklemji aphan kabor-i ba ka sincerity pu maso ke avelang. Seta aphi nanglitum kopuson, aphi kopuson anke lake nanglitum la Roman script along abang ke la helo alam council along pacherai pondetlo. Amat aphi thu piyo piyo pen ningkan isi ba hali thu sesong lo, procession damlo, hayar lo, hayar lo, lapen ako aphi hala police atum pen ta itum chaje, jeso chibong lo, hayar lo pu. Laso Roman script a-movement ahut nangtum komatne jail kejang, komatne, la police saikhi atum pen areng ke ahu keso lapuson do ma, halaso kachesong? Oh, hala DC office memorandum thondam ba, itum kachesong ya program ke-en pen kethondam ba, so pen ta keso police atum te kapesung itum hala kabatha nangpi dolo he. Lasi ajahak atum pen, student atum pen nangtum an atum aphanta jail ta benglo. Lapen ako neliphan amat ta jail ta nangponlo. Lapu le. So, longle reng apotsi. Anke la council aphan ta kapekroi aphansi, late demand dam nangkoklo mati. Ahok lo, ahok lo. Anke la council asor abang ta adamant dokoklo. Ahok lo. Amatsi ilitum abang ke jail ta jang nanglo. Neli nithom lo jail along kedo. La Roman script la ajahak atum, ajahak korte atum abang ke arnisi do chotlo puthot arni ke, alanglitum abang aphan ke, hala maso ahut ke Soi Soi Terang do. Soi Soi Terang si, laso ahut ke latum powerful mati. Latum aphan bail vandetlo. Amat neli pulo, bail ke itum dam nangne, indefinite, ki unconditional release si itum aphan ke nangkuri nangji pu alam le itum pa-demand noi pu hala aphi nangchekrong na song ya po atum ke japon atum hala non Indra Sing Ingti pu non, master BA maso ke alangliphansi pekoklo, adai to, ka Jibon Chandra Bey atum do latum si na move kurilo, amat Soi Soi Terang abang pinkhatlo rokom. Bail le vandet nang aphi le mo bail ingdui thunang pu rokom man. Atum ta bail vangjuilo, amat arni along vanglo puthot arni. Halaso halatum aphan podet arni aphi, arni nangponji pu neli kroikredetlo, neli dunde. Nangtum ta indam mo esta ne lapu helo. Amat dak dokoklo he, nangvikoklo, jail alongsi. Neli vela ke. Jail along ta kahini do. Oi, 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 oi. Ordinary koidi pu aso si nangthap thot he, itum aphan. Amat hala dak netum chingvai chingvai, lapu le kopulo ma pu hala, amat kechuk jon ta, na, standard avepinlo mati. Oi, oi. Amat hadak mahang asta kurdu. Son sa anai tu chuche, ako dak nangbidu itum aron kali pu ta japonlo amat itum. So halaso lapu ansi nangtum dah klem nangkok. Jail along ta. Demand lo, amatsi demand, amatsi apa jailer abang ta aphi ke an keme ta nangvanpilo ya, ako neliphan puthot arni abang belek a-room si nangponthulo. Nangbithulo he. Anke laso ningve ta duke dokoklo, amatsi neli hala maso atum matha ding. Neli dak dokoklo tangte halatum ta bail si kedam apot. A-case ta ju dokokpo. Anke ako akam ta klem vangvedetpo. Klem vangvedetpo, ahok. Amat neli ta aphi hala, neli punu dak Phulesor Lekthe pu he. Hala non abang ke hala Sophia Kleng abang ke Helen Lekthe pu ta neli ta aphi latum aphan Inghi pule tong nangkok pu, Inghi pachetok. Pradip Lekthe pu do, laso pu hala Dimapur. Naga PKN pu so pu bagan do jo. Lata so si nangchetokdunlo, amat non ke Inghi lo latum ta. Oi, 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 oi. Laso along, laso vang, latum vang, la vang, la nepunu abang vangsi. Nephan ta ako, ko nangber pen nangdunjui si me pu mane ta tu ajo pa matha matha apra korte yo. Matha matha lo pote to, mane ber pen nangjui. Oh, amat, oh, oh, latum aphan, la jail kejang atum aphan, case kedo atum aphan bail mane pangde aphi sitame unconditional release ba ako release kori nangji pu aphansi ako program chengthulo neli. Oh, chesong thulo. Chesong thulo. Relay hunger strike dolo. Council athengno, DC athengno. Son arnivang ta dobomlo, dobomlo, aphi abangke kopilo ma. Ai, meeting aphan ta Karbi ajirpo atum ne, jirpo atum nangchetongdunde si ke-onglo. Payo payo pen nang ingsamdunri so teman la mane neli ta aphi matha, oi, matha oi, amat. Oi. Dak chiplang pulo pen mo payo payo klem thona amat, ma so kachesong angdeng ingtonkok. Oh, ingtonkoklo. Ingtonkok lang. Aphi ke election nanglelo. Election ahut ke, election aphrang aphrang ke thang akam ta activities ta padundetlo, ta case ke dobomlo he. Oi, oi. Amat aphi hala paso election ahut ilitum Janata Party pu paso nangle. Janata Party. 72, 73 malom lam Janata Party asorkar nangmanlo. Amat neli, oi, abang ta Janata Party along aphi chevarun chorlo. Amat chevarun chorlo athe dolo he. Amatsi hala Gandhiram Timung tang ho, mane hala ilitum BG Momin tang ho, muk dong la. Ilitum chia kehoi manlo mati. Amatsi ada neliphan General Secretary ta nangbat thukoklo. Janata Party la, political party la. Hala ticket ahut, ticket ke kipi ahut abangke neli ta isi a-policy khalo, je General Secretary hisap pen ke screen movement nangchepahem-phudun atum, alita atum ala along along candidate piko na pulo he. Oh, la script kopusonsi kapemprem ji ma? Oh, laso policy lo ti. A policy abang nanglitum rat chari along luchok pensi kapachun lapu ya ti. Lapuson ayat lo, unda lasi hala Mongol Sing Ingti tang hala Dengaon. Hala hai atum ta ticket pilo haidetlo, ha Khorsing Bey tang ha Dongkamukam ticket pilo haidetlo, ha Bidya Sing Engleng na ticket pidetlo hailo. Lason akrom si atum ta amat election result abangke majority Janata Party. Haidetlo. Haidetlo, sorkar nangform lo. Amat aphi thu neli pen pensi chenglo si latum aphan demand korilo, la, hala CM Mongol Sing Ingti kedo ahut lo. Oh. Na amat session a hari te kon manyo teng dia lo. Laso session ahut si dak do. Cheparai pon-iklo. Ma cheparai pon nangkoklo. Pini pen ke council pen ta la Roman script si Karbi akhei atum a script en nangpo pusi cheparai pondetsi ini kangsam-iklo he neli ta. Oh. Asal latum ta churu ke churu parlo cheklemdetlo isa ako la. Laso policy en ete dak ta chuni ta ike. Yo, lasonsi ke, lasi non neli autonomous state kehang atum aphan ta lasonsi pulo ma de chuningri chuninglak pen de hang nam asonte. Non anke autonomous state pen aja non full fledged state along-etpo pulo pulo. Ahok lo, ahok lo. Non ya chuningri chuninglak ASDC chuningri kali mati. Ha central government, Congress government aphan ke chesong rong mati. Lahai si, yo, lason policy diplomacy do nangji. Diplomacy do nangji nangli pen, puji abang arlo pen kerot thek nangji. Athema itum direct klem fruit le kelongji, kelongji kali. Atum an ke lapusi itum policy khili nangji. Policy pathu nangji. Autonomous state abang jene tene nangpilo. Autonomous state 244A nangpilo, constitution do talo mati. Ahok lo. Ako la sorkar along abang chuningri damthulo tangte, chuningri chuningri lason ako dak ta rat atum thurpak si pilo mati, ASDC aphan phun. Ahok lo. MP pen chenglo pahai-etlo mati. Mati kelong sujui pilo mati. Lata chethan nangji dolang, amatsi lason dolang, autonomous state pini alam to dolang ni. Dolang. Isi alam nangli pulo, Roman script abang nanglitum kapachunji abidi diplomacy abang pathu-iklo. Laso diplomacy kepathu abang ke lapu chesong pangtararet abang ke chokchelo. Chokche. Ako nangli pen mathalo monit nangjum nung-onglo. Aphi bidi tevarlo. Janata Party along lut-ut pensi, council cherai pen hadak pensi papass lo, laso resolution abang dengdetlo, council pen sitame Roman script si chekroilo pu abang angthek chepaklanglo, laso atengsi damlo. Tangte non Roman script dengdet pen aphi kopilo ale ketheklong lapen, ale, kopilo ale keklem pon theklong mane nanglang. Ketok kelang ahormu education along ta non English medium ke dobomlo mati. Dobomlo. Seta pangthir-etji pu abang ke itum council pen ta klem, pan klemji aphan bor-i lang. Pathir thipji pu abang ke. English medium dobomlo, English school charlibomlo, Karbi asomar atum aphan. Lapen laso English kecharli pen school kedun, college kedun pen itum IAS, ACS competition amokha ta Nangdo pejai pejai bomlo ke. Oi, ladak pensi nangli. Non, ya, non ni bar along Kiphangcho ta Roma script a-leader lo, ta la ta IAS ke longbinlo ke. Longbinlo, ahok lo. Assamese pen poster longle mati. Oi, nangli pen thekdam long ke la Roman script kedeng pen ale ke lahenlo. Ale ta la lahenlo. Lapen nangli Roman script dengdet pen keklem nanglang labang chokchelang labang pakengpon nanglang pu kopine keningje do ma? Ningje do mane non dero itum government along ke pensi hala official language pu abang dolang mati. Dolang, oh. Official language ke Karbi Anglong ke Roman English nangji pu abang ke itum ha state level abang ta pathi dam thekthelang. Palelelang. Palelelang. Oi, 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 oi. Lahai klem nangji do. Lahai klem Lahelo non voter list along ta neli Congress ada in charge kedo ahut memorandum pido. Commissioner ke, election commissioner aphan ta. Ako English pen ta pathikpo pu amat ingtonkok. Ako keklem abang ave thudetlo. Amat la abang thik un-edetlo. Pen hala kenangsot alam iko. Ilitum revenue department la patta lo ta Assamese pen nangsi lang mati. Lata English pensi pado nangji pu. Lahai abang ke klem nangji council pen mati. Council Arpu ke council pen iko council authority atum abang ke itum power do ke laso klem state government along palilo pulote ba move korilo ta lahai joike mati. Ta klem abang. Oi, oi, oi. Klem klem non puta lahai kesung dolang. Laso kesung do ahok nangli non labangso alam parno lo mepiklo, ove kimi atum jasemet pet pen non kethur me ove kimi atum ke Roman script amek dengdet pen ke ke-ongdung charli osomar atum ke areng kelok saidelo. Areng kelok a medium, mate English medium saidelo. Apotsi komatne jongsi mondol akam klemdun, komatne jongsi ar office along klemdun, mate hadak ke ke-ongdung ke la Assamese amek pen saide, halahai kesung ke theklonglo. Lasi labang kenangsot lo, lasi chesongji pute kesung kali, laso ahormu abang, nangli pen kalang, ateng kalang, kalang, kalang. Non lason alam ji ba Karbi Anglong Autonomous District Autonomous Council pu mati di. Ahok lang. Ama Autonomous Council along kesung alam an ke state government pen central government atum jitu policy. Itum aphan ke Sixth Schedule tribal aso aphan ke chokche pulote kaningje dam nangji atum ke MP, MLA atum helo. Seta laso abang ta latum chiklemkle. Itum kesung dolo mati. Khei kaprek pen chebohong nang ta dolo ke. Dopiklo ahok. Lahai ke hadak le chingki chingvai lo tangte Sixth Schedule ta Boro atum aphan pilongle pu halatum si ningje ta nangji mati. Kachingvai ahut kacheprai ahut latum dodun mati. Assam Assembly along dodun mati. Aro state government along ta cherapdun pinang latum ta ningjelo pu hadak si pabateji ke. Ahok. Aphi ilitum along nanglero aphi si ba council asor ta chingvai chingsai pen chedandunde ba choningri dunde. Amatsi hadak resolution, decision endet pen aphi kachingvai along chepraidet aphi si Karbi Sixth Schedule along ta laso alam nangleroklo pulo tangte ili rat si thurpak nangkok. Ta thurpak pin ta chok mati. Lahai methang adaito methang duty chibuji ba power chinine atum pensi itum ke itum aphan achari bom. Apotsi le te ba kesung phu nang. Kesung phu nang. Choro lo. Inghi sangho kadokave alam ilitum chingki chethan longlo. Tame non jutpu dokdok neli ke jutpu dokdok ahut isi akarju kangtung do labang ke. Itum nangli ke hak kecheng pen sitame hamphang asong along Karbi jutang jubat anchot kali lammet lamchong kapanchoji kadokave along sitame nangli ahin pen ke penang keklem abangphu lo, amang apathek abangphu lo, KCS punon, KYF punon, la aphuthak lapu Roman script aphuthak punon keklem kedam along sitame. Lasi halaso ove ahut keklem kedam ko-an ne sincerity do. Non abang ke thekdam longlo pulote kadokave Karbi arat sitame chinilo ko-an ma keklem kedam nangji ove kimi atum laso arpu abang dengpon thekthedet ason. Lasi ove kimi atum non hamphang kacheseng aretlo. Hemprek kehang sitame kachetonte dolo. Lasi laso aphuthak nangli ahin pen kopine kethan pon, kapajirmi pon mate kopine kethan kimum ponji do ma ove kimi atum aphan hamphang asong ke-ong pen chinglo. Kedamtang keklem kedam sincerity kave alam pen. Kedamtang an theklong bomlo ya ta chok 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 ta chun chun chest ta pu bolo. Ta non ephrang abang ke kapachunji akam ason ke ove kimi apor depend koribo. Ahok. Ove kimi atum ta non ke thek ke dolo. Dolo, ahok. Unemployed ta dopiklo si heli ta on nanglo. Anke heli otlok beta ako akam chunche. Chunche. Ari chirung-et nang apak. Oi. Lahai abang ke keme u kali ke mati. Ahok lo, ahok lo. Ahok lo. Lasi neli puji ke lapu helo. Ke-otlo pulote akam abang chun nangji aphan, epran chipides keklem nangji aphan si itum bor-i ti. Ako latum aphan khei aphan kenangsot do pulo tangte. Elongri havar chepaklari aphan si kenangsot pulo tangte. Itum asong do-ulo, basa asong atum chepo atum, asong japo atum. Epran chipides ta basa klem pachunji aphan. Bor-ipon nangji. Bor-ipon nangji. Imut chedongprat nangji. Sincerity do nangji. Klem aling seta imut chedongprat nangji. Non kedamtang neli theklong ke, ason a sincerity pen, mut chedongprat pen kam klempo abangke, ba rakhe aphan kamatha, ba de, rongri rongpar aphan kamatha bo ke, ekdom pan theklongle. Theklongledet. Ove kimi atum abang sincerity labangso kheipo aphan abang. Neli methang abang ta. Sincerity abang. Sincerity do ave pu seta, do seta neli ta klem ya ko ave tanglo. Non ke arta ta tanglo, sa tanglo ko keso ta pholonglo apot. Lasi hala ove kimi atum si akha kuri bomlo. Ove kimi atum keklemji pulo tangte, nangli ahin pen nangmatha ateng bonte, non keklemji aling setame, ove ban aphan chiki pensi, ason ason bidi churi suri enponsi klempon nangji pusi nangli matha ma mate, ove kimi atum lake thek atum le ma kacharli thek saidelo le ma, apotsi amethang chepaklam, amethang thek aling klem aret abangsi kimi. Na, pu nangli matha. Laso alam abangke ahoklo tema je kheipi aphan khei aphan ba det havar kethe la kam kethe pa klempi nangji pulo tang, klem nangji pulo tangte. Ove kimi atum ala thekre-etlo apot latum ansi kamatha pen chingvai pensi klem pachok-etji pu ta ilitum mane ningthe damde. Ningthe damde. Apot ove barim atum ba kesar atum pen ta, kethe kere atum pen ta, chingki chingvai pen. Bidi suri chepachoi. Bidi suri chepachoi pensi klem asonte. Oi. Kadokave chelangpet pen klem asonte. Ajat akam ta joi muchotji pusi neli matha. Oi. Labang nangsot. Kenangsot. Seta non neli theklong ateng ke lason abang ilitum chetheklongle. Non nangli kethekdam long ateng mate ove kimi atum ta methang ove along chedovet. Chedovet si klem. Lam bidi suri kadokave kesar ove barim atum chepachoiche. Chepachoi lason alam dokoklo. Oh, laso lata isi, ladak ta konane katikuk dokoklo laso ajoine. Dokoklo, ako laso ajoine si ke, kam anta, kam pi an ke chunche ke ba. Chunchedetlo, ahoklo. Non sakuri bakuri bo ta kelong avedet ke. Ta koiruilo, kethek atum dolo. Ahoklo. Non atum thai ke, lahai ke, ke-ot nang ke la sorkar akam kali mati. Kali, sorkar sakuri kali mati. Ahoklo, ahoklo, ahoklo. Ako lahai ta do nangji pulote ladak ta chokomar atum abangke, Karbi riso atum, kethek kere atum ke lahai pen ta anvan ba chetheklongji apotlo he, lata lason ta dak ke avedet ke Karbi Anglong ke ave. Ave. Industry factory pine ne do ma avedet ke. Ave, ahoklo. And government service pu ta, government service ta ko-an limited ke. Department ma non state, autonomous state along anta, menang an ke itum Ahoklo. Non nangli autonomous state alam ningjelo, neli ta laso alamsi nangliphan karju thuji pulo, kejutsi asonlo, alam akarju abang lahenlo. Nangli ove kimi atum alam thanlo, ove kimi atum non hamphang asong ta dopiklo. Anuttin ta thekram reram asonlo. Sitame nangli pen kethan pajirmi dam mate, kethan kimum dam alamthe abang lahenlo. Ove kimi atum klem aling seta, khei apharman klem aling seta, ove ban atum pen bidi suri chepachoi pensi klem nangji. Kali pulote chunche. Lasi laso along autonomous state kehang sitame asong kaprek kaprek dopiklo. Ta halatum kopuson ne keklem dam. Ko-an tong ove kimi ove barim atum pen chepachoi sero le chinine. Ta nangli ahin pen kamatha labangso non an ateng pulo tangte state, autonomous state kelongji angring ko-an ma kelong nang ke, mane angthek ke keme la-an theklong longle. Lasi nangli ahin pen thihek pen Karbi akhei jongsi, Karbi arat atum jongsi autonomous state palongji pulo tangte, kopi a-diplomacy nangli ke ha, Roma script klem sitame isi a-diplomacy klem pensi pachunlo. Tangte la autonomous state kepalongji aphan kopi a-diplomacy klem pensi pachunpo, mane palongji, halaso abidi ma nangli ahin pen than lam, pon lam pi pen apot, akam la kam pi apot. Ahok. Laso abangke neli amat ta 1973-74 pen ke autonomous state aphansi keklemdun ta dolo he. A secretary ta manlo. Oi, oi. Bonseta labangso autonomous state abangke constitutional provision. Meghalaya, Ahok. Khasi and Jaintia Garo Hills District pusi do mati aphrang ke. Latum aphan state pidet ke ahut ke Meghalaya si state pidetlo mati. Te halatum keklem ahut abangke halatum state kelong abang ta aphu kimi do. Bang power hajat pathe MLA, MP chiri, chiran lap chiri lap pe hai hang, hill party leaders bonai lo bang long long lo. Halabangso ahut ilitum Karbi Anglong pen ta a provision dokoklo. Bang option nangpi mati sorkar pen. Nangtum Karbi Anglong pen NC Hills atum ke Assam si dokokji ma nineteen ko-an 71 lo bula. 71, 72 lam lam. Doji ma belek si doji pulo. Amatsi hala laso ahut itum asong japo atum la political leader atum, so, say to say, Sotro Sing Teron. Dhoniram Rongpi, lahai atum ba non Biren Singh Engti, itum asot ke do mati. Aso latum abang ke, oh, itum ke Meghalaya dunde, nahok ta dunde. Mo piyo, mo phin nangji pulo tangte, itum aphan provision nangbipi, itum aphan provision nangbi-kok la 244A. Laso ateng ke a power abang ke 244A Autonomous State along power abang ke akave kali, a power thedung do. Mane, ki koi te state, within the state, state subject pen hala concurrent subject pu do mati. Constitution along. Power hai. Lahai ta dopo pen plus Council of Ministers ta doji. Chief Minister doji. Chief Minister doji. Minister doji. Apor laso ahut ke nangne pulo seta mo piyo pen api itum nangji mene pu aphansi provision nangbi-kok mati. Te laso aningkan abang ke nangne pu dunde nahok ta nangne lang pu, aphi ningkan si ni aphi latum alanglitum masi implement kuri det tangte pini arni ke itum full fledged state long-etpo pu alam le. Lapen latum klemkledetlo, klemkledetlo. ASDC a party kehai ahut government MP MLA chenglok council le cherai lap pen aphi 100% ASDC pu aphi ke central government along ke chingki chingvai dam choningri damlo tangte halaso ta central government ke Congress pen. Congress. Narasimha Rao Prime Minister. Nangpidetji apotlo. La alar ke chesong throng. ASDC atum abang ke chesong throng. Central government Congress abang chesong rong. Amatsi a chance abang longdunde. Anke ako latum le laso ta latum laso Karbi akhei Karbi arat atum anang cha aning kehang pe plengji pulo tangte latum abang laso abang choningri dam nangji apotlo, choningri nak dam nangji apotlo, lale klem ason tang pote implement kuri-etpo. Ami laso pilo tangte non anke ilitum iti one step ahead lo mati. Ani ilitum autonomous state pensi chengloksi. Hala laso power pen dholok, for example, Chief Minister conference pulo tangte Karbi Anglong Autonomous State Chief Minister ta hadak dun longpo mati. Non CEM dun longji ma? Dun longle. Ante. Amat laso ahut ke latum council si pathelong. Apotsi itum longledetlo. Non ta implement longledetlo. Seta a chance dolang non ta lahelo BJP sorkar ahut. Non songjapo atum ta dak chak dolo mati. Kalang. Anke ta council ta sob pachenglok ha MP abang si non ke Congress abang lang seta la ta non kekroilo mati, autonomous state si kroilo. Kroilo. Ta ha abang si kroi asonte man Chief Minister ta man-etpo pulo. Pu nangkoklo he. Apotsi non abang ke chelangpet pensi ako la BJP sorkar arlo si chudiri chuding langlo tangte hoitu la asong anta chelangpet nangji. A party anta chelangpet nangji. Ning si vet nang. Non student organization, student asong non, yes, social organization non, do chelangpet pen abang akhei pen ta paru ponpet pen. Hanglote labang ke jai kepo. Kelong jai kepo. Lasi non mane itum neli pupuji ma ke kenangsot. Lasi oi kimi atum ta laso munthi thu nangji pu abang. Laso alam. Non helo akam kimi lo nangji pen matha akam kimi binong ya ko jai ke pen. Jai ke pen pen non helo. Opete kosonlo ilitum masi isu rat si phuna warat ko. Ahoklo, non ateng pulo tangte. Laso diplomacy do-an klem nangji pu neli pu. Kehang abang prekjam jete dangpo. Be yang isu Autonomous state, autonomous state. Non pudam parliament komatne atum abang separate state si kehang. Komatne atum abang ke Article 3 tang ho pulote. Kosonlo sorkar abang nangperaipo. Labang nangphan nangpidete halatum thurpaklo pu na hala phan pidete hala thurpak te kopulo. State te nangtum nang grant thekpo. Ba grant ke nangne la implement po pu ya lo. Constitutional provision ke implement nang. Nangli in pen amut pi kaningje damji kangtung abang lalo, autonomous state abang si ardi pinangpo lapen ladak si katu autonomous state le longlo pulo tangte ilitum Karbi khei ajutang jubat culture ta hong custom hayat pethe ta sob te ili dak aron chebanai longpo mati. Sob si ili chingthur longpo. Pethe tha dang dai to pethe hang ne aphan klem longpo. Lahelo state pu abang autonomous state pen long ta non abang chok. Piyo piyo pen mo full fledged state dam to la belek alam la. Ta la phata itum nangning dun nangji. Choro lo inghi sangho. Na long la tik te itum nangli itum lo hoi le chingki chingvai seta khei bahar ma chingvai seta le damde. Le damdelo. Ahoklo. Ya, aphrangsi abang e kachingrum nang si vet. Bang nangkhang khethip ya adim dokok mati. Dokok, ahok. Laso abang chipi-ok pute itum isivet nangji. Isivet pen klem nang. Ahoklo, ahok. Lasi non ave itum ada munthi pon nangji. Klemji aphan ta bor-idun nangji apana, pulo tangte itum khei abang ke, kethe adang ta thangji ako vir vir velo, achethe bong ta rengbompo. Ahoklo, ahoklo. Anke lale avelo pulote achethe bong perengji aphan ke jakong ave pulote kopulo, thilot ik mati. Ahoklo. Virdet pon ke. Chorolo Enghi sangho nangli ahin pen na. Ako nanglitum ta khei abang kerengji ma kevirji ma pu abang ke munthi ponbom tu. Ahok lo, lake. Kevirji lo, kethiji arong lo pulote kaperengji aphan he bor-i nangpo. Bor-i nangpo, anuttin sitame lake arpun tulo, ahok lo. Ya. Lasi Enghi sangho, ilitum kachethan nangji ason kedopik lang. Ason ason alam, khei longri longpat kadokave jutang jubat nimrokom kadokave alam chethan nangji amo kedopik lang, puvoiphit sitame apor kadore pen ajok. Pini pen, pini abang ke lapu-an pen lington pon ik-kok lonang. Sitame nangli son suri asai do puvoiphit sitame nelitum la KAT News Channel, la chihu chiput ajai mek along chingki chethan long apot nangliphan ning aklongsi pen kachoro pajirlo. To, kardom. Dei. Non nelitum Roy Enghi akehai pen chihu chiput lapu-an pensi ington pon ik-koklo. Lasi puthot apor keme ahut chingki chethan ponbomji. Lasi pini ke lapu-an pen lington pon ik-kok lonang. La KAT News Channel kelang arat atum sitame dome thakbi, kardom.